نحمدك يا ذا الجلال والإكرام، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد سيد الأنام، وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم التمام. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال صلى الله عليه وسلم: العلم نوعان، الطبيب للأبدان والفقه للأديان. Langkah phon mari geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Taala. Berikutnya, seulaweuet dan saleuem mari pula geutanyoe ikut sertakan Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian. Yang kami muliakan dan kami hormati, para abu, abi, abati, walidi, baik sebagai unsur muntasyar yang menyangkut dengan hatar dan yang lain, semuanya para abu, abi, dan abati kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas nama adalah ketua muntasyar yang menyangkut dengan hatar. Yang terhormat Bapak Bupati Aceh Utara, dalam hal ini diwakili oleh Bapak Kadis Dinas tingkat kecamatan, kabupaten, dan tingkat provinsi. Demikian pula bapak-bapak yang turut hadir dari unsur, bukan dari unsur adalah pemerintahan, tetapi juga memang sebagai mitra kerja pemerintah dari unsur lembaga kehormatan tingkat dua, tingkat satu, bahkan pada hari ini turut hadir tingkat DPR RI. Yang terhormat bapak-bapak dari unsur keamanan, baik dari Pak Kapolres yang mewakili, demikian pula Bapak Camat dan seluruh para hadirin yang telah hadir pada hari ini. Teungku-teungku dan bapak-bapak sekalian, dengan geutanyoe saksikan pelantikan hatar periode kedua. Selesainya periode pertama cuma perbedaan. Periode pertama masa adalah khidmat keu 3 thon. Tetapi masa khidmat 6 thon. Dalam masa 6 thon nyoe keu mungken dua peue. Mokon jeunu ureuëng keureuja, sakét até ureuëng preh niko. Nyoe satu dua pasti na niko. Trép that habéh lé meuduek lôn. Atau hai keureuja lé keu that sibuk ngon peue laén. Maka mungkin dengan kebijaksanaan ini yang dirasai oleh pimpinan yang pertama, maka di dalam ketentuan periode kedua adalah hatar itu masa menjabat hanya 3 tahun. Dalam artian, dalam 3 thon nyoe kira-kira jih hampir merata. 3 thon kana ureuëng laén, 3 thon kana ureuëng laén. Atau kalau istilah yang biasa jih kira-kira kana 3 thon hana item rasi, nyan biasa kira-kira jih ka jeuet han item udeb nyan tapeulah laén. Nyoe biasa. Maka dengan karena demikian adalah periode kali kedua ini dalam masa 3 tahun. Namun dalam masa 3 tahun, tetapi adalah misi dan yang na dalam adalah hatar dua. Yang pertama adalah misi kepengurusan pribadi sendiri. Dan yang kedua, misi adalah kepada siapa yang dipimpin. Yaitu yang pertama adalah solidaritas pengurus hatar. Dan yang kedua adalah progresivitas kepada umat. Ini kunci dia. Kalau ini kunci, jangan memandang orangnya. Meunyoe memandang ureuëng nyoe beurangkajan Teungku han göt. Tetapi memandang adalah misinya. Meunyoe memandang misi nyan cuma adalah pakri cit jalur Teungku. Ra jalur ureuëng Aceh kheun jineuk peunan rinyeun jenjang naik. Jenjang naik, kalau umpama melalui, melalui camatnya, melalui dandaminnya, melalui kapolseknya, melalui kuanya, melalui apa saja itu. Itu semuanya jenjang. Tetapi yang ingin adalah putra Aceh, Indonesia aman daripada Kamtibmas, Aceh dan Indonesia aman daripada kira-kira gangguan luar negeri. Itu saja. Ini kunci niku. Meunyoe meungieng karena kebetulan kali nyoe bak Dandim gobnyan lôn bantu, Dandim laén hana lôn tem bantu. Ini sungguh kira-kira jih berbelakang, tulak tarék, entah lheueh maju surot, lheueh maju surot niku. Nyoe kira-kira lôn kunci niku. Dengan karenanya, misi nyoe bék ngieng, karena dipeugah Nabi dua ileumèe. Ad-din lil fiqhu lil adyan. Kemudian at-tabib lil abdan. Rumoh sakét nyang iduek di tingkat satu. Hanjeuet na kira-kira jih tapike soe dokto tingkat satu. Rumoh sakét nyang iduek di tingkat dua, bék tapike soe memang direktur rumoh sakét tingkat dua. Rumoh sakét tingkat kecamatan bék tapike soe dokto, itu satu. Karena adalah itu tempat perawatan dua manusia. Yang pertama tempat merawat badan, merawat adalah tubuh, dan yang kedua tempat menyelamat roh. Maka inilah baginda Nabi mengatakan, dua boh ileumèe nyang terpuji, ileumèe kesehatan demi ke badan, ileumèe agama demi kepada adalah roh manusia. Maka kheun at-tabib lil abdan dan fiqah lil adyan. Kalau demikian, bék beda rumoh sidroe bidan jameun geuduek di teungoh blang ngon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh niku. Rumoh geuduek bidan gampông payah jak bacut bah meunan keudeh. Tapi nyang duroh demian jak bak bidan soe, kan demian cit niku. Jadi bék na istilah katanya, nyan dayah lam terpencil na peue jak bantu. Tapi dididik itu ilmu agama. Nyan bidan gampông keunan dua droe peue tapeugah ari keunan. Nyoe ujong bak geutanyoe nyang pike meunan, meu'ah. Inilah ujong lôn takat bahasa nyang neupeugah lé Teungku Ketua DPR Pak Arafat nyoe kan nyoe Teungku. Bék tapike ureuëng beuet dua droe bék na. Sidroe ureuëng peubuet agama niku. Bidan hina bakri, sidroe ureuëng mak na miet na ék mé rumoh sakét, gobnyan tangani. Bék tapike hina sapeue na, pih hana ramé ureuëng. Meunyoe nyoe tapeugah lé geutanyoe, kiamat donya gohlom göt nanggroe niku. Demikian pula saudara-saudara ulôn tuan dan aneuk-aneuk ulôn tuan Hatta. Jangan pikir nasib pribadi Hatta. Inilah semboyan nyang kana. Yang pertama, perbaikilah pribadi. Dan yang kedua, usahakan supaya mendapat. Maka dengan karena demikian, dayah nyang teungoh geuprogram lé Hatta ipat ya, di kecamatan, benar? Geudong Pasé. Meunyoe hinoe tabeudôh tajak mita ileumèe keudeh, ureuëng jéh geutreun keunoe Teungku, awai abéh umu ngon troh teumpat beuet Teungku. Lôn tuan Karim teuma jak keudeh Teungku. Udeb lah dayah ideh Teungku. Ini membutuhkan kepada realisasi anggaran. Realisasi anggaran itu memang geutanyoe tahu karena anggaran Allah geutanyoe itu pasang surut. Entah lah gét-gét, lagée padi 10 thon ka likot, entah lah hana gét, hana gét. Tetapi takalot barang mantong bareuh gleh ié mantong guli ngon lé sukon Teungku. Bék entah tho kurong lé sukon, sagai tho kurong geudong kon di ié Teungku. Sehingga barosa di geudong nin ié pakon keunoe lé sukon, ié iteungoh kon di ié lam blang nibong barosa. Rupanya na patah lueng rupanya Teungku. Patah inan tanjong meuseujid, patôt keu iböh ié keunan. Nyoe istilah duek dari phon sampai lheueh bék na patah tieng tanjong ié bak nyang ka hana peureulée Teungku. Ini yang sebenarnya Teungku. Item duek sifeuet nyoe, sudah manusia itu betul-betul perjuangan Teungku. Maka karenanya, ilmu itu bagi dua. Sosial yang pertama adalah untuk memperbaiki. Apabila teungku-teungku sebagai pengurus Hatta, ka mangat mata ureuëng eu, maka tutoe bagaih deungoe. Peue atra mangat mata tari, peue atra mangat mata na moto, kon lagée program na bak tuboh ureuëng peugah Teungku. Lagée program na bak tuboh ureuëng peugah Teungku. Tetapi lagée program hana bak tuboh ureuëng peugah Teungku. Bék lahé istilah adalah lagée istilah jameun sabe. Meunyoe lagée istilah jameun sigoe, uroe nyoe keu lôn singoh keu droe, singoh bék droe, uroe nyoe lôn. Nyoe ngon kiamat donya hana putôh-putôh nyan Teungku. Tetapi cobalah bergilir Teungku. Artinya, umpama lagée neupeugah lé Pak bunoe, Pak Kadis Dayah, sesuai dengan neupeugah lé Teungku pimpinan ketua DPR, karena baroe jih kira-kira 2%, maka memang le bacut. Jinoe ka tinggai 1%, leubeh teuntée di bacut Teungku. Tetapi bék di bacut sahab sapat sagai laén mereka lagée sot le Teungku. Nyoe keuh hai teurimong Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Maaf, karena pakon, alam nyan ulôn tuan lheueh duek DPR jadi dua Teungku. Supaya colong dirubah Teungku. Sehingga kira-kira ka meutheun 2 thon, teutroh thon keu lhée gobnyan ilée tajok phon. Bék teutroh sablée, ulée jiphon, gobnyan ka peue ka meutheun Teungku. Sehingga lôn kalon watée geupeugah peunaga jawab lé Teungku Kadis Dinas Dayah tu nyang ka likot, kamoe duek hinoe pisang bak kan? Hinoe kan? Dia lahé tu bak dayah nyang jai that ureuëng payah éh bak trah Teungku. Bak dayah nyang hana ureuëng sidroe mirah bata gohlom lheueh Teungku. Nyang aneh Teungku. Meunyoe tanyoe jinoe Pak Kadis nyoe meunan nyoe. That jai lé ureuëng éh, hana pat éh. Jai keu that dayah geuh bangunan hana ureuëng, nyan hana ureuëng sidroe Teungku. Inilah yang kira-kira roh meungieng kepada ureuëng jih, keu ngieng po treun dalam Teungku. Nyoe tanyoe kira-kira ibaca i gob Teungku. Meunyoe nyoe ibaca i gob, tabeuet jeuet ideungoe hai trok punyueng i gob Teungku. Berhubung karena inilah kira-kira uroe nyoe adalah hatar kana, takalon memang po treun nyang ka geupeugah geutayang atra hatar pertama, meurang-rang bulée ya Teungku. Nyang keureuja nyoe basa Aceh nyoe ka neumiet beuet mantong Teungku. Hatar itu masih dalam pelajar Teungku. Tetapi lagée nyoe kegiatan nyoe meurang bulée, meudayong nyang ka mat nanggroe gohlom na meunan kadang-kadang Teungku. Nyang memang anggaran lam jaroe nyoe kan mita péng sineuk sepat wéh nyang ka lheueh Teungku. Maka dengan karenanya inilah memang nyang ka geupeugah lé Teungku hatar pertama, tolong pusakai kepada teungku nyang hatar nyang baru. Satu. Yang kedua, hasil nyang geusapat meunoe Teungku. Terkesan that Teungku. Dari adalah kesatuan masing kecamatan-kecamatan, na nyang kira-kira nan jih nyoe, na nan nyoe, na nan nyoe, masing-masing kesatuan dalam kecamatan, ikatan, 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 geupeusaho dalam saboh kesimpulan hatar. Ka termasuk adalah halqah yang terkumpul satu kabupaten. Nyoe meunyoe meunoe beuntuk jih, rasa lôn kira-kira jih. Bék pike nyan kira-kira ikatan sikula, ikatan dayah Pantai Labu. Hanjeuet meungon ngon ikatan dayah ngon sikula nyan na i Samalanga Teungku. Nyoe masa kabeh Teungku. Kabeh masa nyan. Meunyoe mantong tanyoe kala that sidroe tinggai ngon deungon Teungku. Maka karena nyan inilah Teungku Hatar. Nyang bahwa neupeusaho dengan kebijaksanaan Teungku Firman nyang ka likot. Dari semua ikatan-ikatan santri masing-masing kecamatan dijatuhkan jadi satu. Meusapat rumput hinan, meusapat boh kol hinan, meusapat boh cawieng, meusapat umbayan, jeuet keu kuah, ureuëng meukala ipajoh Teungku. Yang penting apa? Itulah yang diajari. Perbedaan nama santri dan perbedaan nama ikatan itu bukan persoalan, lagée perbedaan adalah nama partai naik. Bék pike Teungku. Pakon bahasa nyoe han ék lé teupeungeut ureuëng Teungku. Pakon han ék teupeungeut lé nyoe? Jalur beda-beda bandua syedara. Cuma meunyoe tinggai beda lam gampông, karena laén peureuté hana jak bak khauri 3 thon Teungku. Tapi laén peureuté dan geuduek sepat saboh keuma geuéh Teungku, bék keunong peungeut nyoe gampông Teungku. Pakri cit hideh bék paké, hinoe bék reuloh Teungku. Item duek tanyoe, inilah yang dikatakan dia sudah murni. Maka lôn tuan teupeue nyang keulhée, hatar ini bukan adalah merupakan, tetapi hatar nyoe merupakan adalah tawaran pimpinan awai Teungku Firman geulakée bék lé lôn Teungku. Secara kerja memang mandum kamoe sebagai ahli mutasat lakée bah Teungku lam sigoe teuk bék lé Teungku. Itulah beda kira-kira bék lé lôn ngon sabe-sabe keu lôn, itulah beda Teungku. Ha, nyoe nyang na beda. Nyoe meureueng teupeu tampil beda hatar Teungku. Droe sendiri Teungku Firman bék lé lôn Teungku. Bék lé lôn pakon. Meunyoe lôn sabe-sabe lôn jeuet. Oh maté lôn soe sambong Teungku. Geutanyoe nyang keuh nicok keudroe teumaté lôn dai meurunoe bak nol Teungku. Nyoe peunyakét nyoe geutanyoe pih beurangkajan han maju nanggroe Teungku. Pakon hana maju nanggroe, hana tarubit ureuëng nanggroe, sabe takira-kira jih taimpor ureuëng luwa, ureuëng luwa, ureuëng luwa. Ureuëng dalam na nyang mampu hana pakat jok Teungku, pajan kiamat Teungku. Maka karenanya nyoe atra nyoe kira-kira lam iéleumé beuet meunan, lam iéleumé peumeurintah meunan. Kalau masih ada orangnya, tolong orbit hari ini kita bimbing, kita bimbing, kita bimbing. 5 thon, 6 thon ka jidong jih ikeue Teungku. Maka takalon teuk negara-negara di gob nyang maju meunoe cok sikap jih, terkecuali tidak ada orang. Itu apa boleh buat. Berhubung karenanya, maka dalam kalangan ureuëng Aceh Utara 3 thon, takalon lé ureuëng laén geutiru nyan ban kepemimpinan Teungku Firman, diikuti jalan selangkah teuk. Nyan ban kepemimpinan Teungku nyang kana di sinoe Teungku, diikuti lé ureuëng laén dua jalan teuk. Tapi meunyoe hana tapeuleueh-peuleueh, pajan ikuti lé gob Teungku. Inilah kira-kira jih para hadirin sidang jamaah yang terhormat, dengan bahasa singkat, karena ka ulôn tuan salah sidroe daripada ureuëng nyang rôh dalam anggota musyawarah, anggota tertua dalam hatar, nyoe nyang lôn tuan peugah nyoe kon iéleumé, tetapi nyang lôn tuan peugah nyoe adalah pengalaman udeb. Pengalaman udeb itu lebih berguna daripada adalah pendidikan di dalam bangku sekolah dan bangku dayah. Mudah-mudahan nyoe ban beuntuk beudeungku yakin, hana ureuëng nyang dong dikeue nyang bék teuneuk gob, hana ureuëng, terkecuali minah. Tetapi adalah kiri kanan nyang na memang bacut saho meusirék jih pakri, itu merupakan adalah alat untuk lebih kegiatan bak geutanyoe. Seakan-akan na ureuëng kheun sikrek dua, lagée-lagée ka ibi vitamin keu geutanyoe udeb lom bak takeureuja. Selama tidak menyimpang daripada garéh nyang ka lheueh tersyarat, yaitu yang pertama, yaitu dengan solidaritas dan adalah progresivitas. Keudroe na pajoh bu keu gob jok. Lôn tuan ulang sebagai kesimpulan. Karena demikian, Teungku. Meunyoe lagée niet anggaran, niet anggaran, tetapi kira-kira jih keu teumpat pendidikan lagée niet itreun. Pakon? Karena di sinoe adalah jroh akhlak. Masa nyoe masa beuntung akhlak, Teungku. Bék masa nyoe masa beuntung akhlak hana mangat, pakon tapeugah ipak ilée. Nyan hideh nyang tapeugah keu tukang reuloh akhlak, Teungku. Hana teumpat mandi di binéh laôt habéh anggaran 2 miliar haji ilée. Keupeue jih tukang reuloh, Teungku? Nyoe pat nyang sikula hana pat duek bangku, pakon hana nyoe phon, Teungku? Maka adalah dua istilah, ini kebutuhan, ini keperluan. Ini kebutuhan, ini keperluan. Jangan pegang keperluan, pegang kebutuhan, Teungku. Meunyoe keperluan, habéh nyoe leumah jih, nyoe ka habéh jih ka leumah. Meunyoe kebutuhan peue lakée thon nyoe, teupeu toh nyang ka putôh tutoe hinan peugah ilée, Teungku. Teupeu toh nyang ka putôh jalan hinan tambah ilée, Teungku. Bék nyang ka putôh hinan payah keumubang keubeue di jalan. Mantong 5 thon, 10 thon mantong putôh hinan, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, meu'ah lôn tuan, Teungku. Kon lôn tuan kheun peue-peue. Inilah pengalaman yang tabaca dalam riwayat udeb. Maka dengan karenanya, lagée nyang harapkan lé Pak Ketua DPR bunoe Pak Kadis, tolong buat. Beusadub thon ka likot hana lé, karena anggaran ka sikhan keudeh, Teungku. Péng jih. Tetapi kira-kira bék sampai putôh. Mudah-mudahan keunan bék putôh, bak laén bék tho dengan menurut na bakri ureuëng Aceh kheun, manyang ié manyang jalo, niet ié niet jalo, Teungku. Bék nyang semacam ié mantong peunoh krueng, peulaén ka tinggai punggong krueng hideh. Nyoe lagée nyoe kira-kira jih kon. Sehingga kesimpulan nyang bahwa kepentingan geutanyoe taudeb lam donya lagée nyoe kheun kesimpulan. Teupeu toh na geupeurunoe iéleumé agama kon meucéh bak dayah siapa pun mantong. Nyan dayah pulen. Bék pike dayah pulen. Geupeurunoe agama nyoe, nyoe, jok jih keunan. Nyan ureuëng bidan kira-kira bék pike rumoh sakét rayeuk, Teungku. Bidan lam gampông pakri peugöt jalan. Maka demi kemaslahatan ilmu agama, teumpat ureuëng seumeubeuet jok bék hana meupanyöt pi rumoh. Ureuëng bidan jok bék sampai hana ngon ija. Ureuëng murot peugöt reuôh, ibadah jak murot nyak ka bék meukilah, bék teuh hôi nan meukilah lom tuboh ini, Teungku. Troh keunan seumike, troh keunan seumike, pakon na deuh, Teungku. Maka dengan keadaan demikian, inilah persoalan yang perlu dicamkan. Mudah-mudahan teupeu toh nyang na bidan, deungoh bluek, deungoh blang geuduek, peugöt jalan nyak bék rhot ureuëng jak lahé aneuk lam blang, Teungku. Teupeu toh ureuëng murot, peugöt jalan bék sampai meukilah lom dewa bak Teungku. Deungon lagée nyoe kheun sudah ada pertimbangan, mudah-mudahan hatar, teupeu toh nyang kira-kira mantong peureulée pendidikan, tolong, ubena ék, ubena panyang, Teungku. Inilah yang lôn sampaikan, mudah-mudahan perhitungan nyang lagée nyoe, kalaupun tidak kira-kira akan mengakibatkan kepada göt, tapi hana sabe-sabe tinggai bak hana göt. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.